An bhfuil? Yeah, táimid ar air. Tá muid definitely. Ah, táimid beo, féach. Féach, beo ar, beo ar fud an domhain. Um, so, yeah, tá muid ag suí síos arís. An bhfuil, an bhfuil saghas, ó, caithfimid saghas, um, muidne a chur sa chomhrá arís. So, sin mise. Sin mo spotaí ar ais arís. Agus, yeah, muintir an domhain conas tá? Scéim Cónaithe Coláiste na hOllscoile Baile Átha Cliath anseo agus táimid ag caint ráiméis leatsa. An teilifís is fearr. Sin an rud a rá like rud like gur thar barr é like sa scéim. Dráma seo. I blianta, blianta atá romhainn, ní bheidh aon duine ag féachaint air seo agus agus beimid mar saghas, is beidh sé saghas suimiúil. B'fhéidir go mbeidh muidne ag féachaint air ach caithfidh go mbeidh like má tá leadrán mór orm nó má tá cumas orm, má tá mé ag iarraidh a bheith saghas náirithe faoi mo faoi an t-am atá tar éis dul, b'fhéidir, b'fhéidir go bhféachfaidh mé ar ais ar a sé a chlog ar maidin agus mise ag caint faoi sóisialta. Polasaithe sóisialta an Pháirtí Sóisialta. Suimiúil. Tá an áit an-ghlan, anuraidh bhí sé like, bhí sé thuas in árasán 3. Agus an raibh sé in árasán 3 nó árasán 1? Árasán 1 no agus bhí an áit lofa. Just bhí bhí daoine agus bia agus gach rud i just i ngach áit. Bhí sé suimiúil. Bhí sé thar a bheith suimiúil. Bhuel, ní suimiúil an focal. Ah. Ceapaim sin just le árasán a haon bheith salach. Cad é? Ceapaim sin bíonn árasán a haon i gcónaí salach. Bhuel, tá sé cosúil le like agus tá sé cosúil leis an fáth go bhfuil like like um nuair a théann tú isteach doras an an um an aerfort go bhfuil sé sin níos salachaí ná áiteanna eile san aerfort so tá árasán a haon cosúil le doras Seo daoine isteach. Tú gach ag siúl thar an fuinneog. Sea. Má tá aon duine ann, siúlann daoine isteach. Sea. Ní tharlaíonn sé sin linnse. Thagann daoine, caithfidh daoine like, like, tá sé, tá sé actually suimiúil because anuraidh bhí mé suas in árasán a cúig agus ní tháinig aon duine isteach go spioradálach ar i bog, níor níor tháinig sé go tháinig duine éigin thuas agus dúirt siad oh just rachaidh mé isteach in árasán a cúig kind of like isteach sa Ach in árasán a 3 tá sé, tá deis níos mó go tharlódh sé. Yeah. Tig leat. Bhí mé ag siúl thart agus féachaint cén doras atá ar an match. Sea. Like i mbliana gach doras ar an match. Yeah agus níl siad róshásta faoi. Ná, bhuel ní bhíonn siad san, yeah. Riamh sásta. Ach sé an rud ná, an rud atá ag cosaint muidne ná feiceann siad, tá, go hiondúil tá árasán 1 nó árasán 2 ar an latch. Like, ní bhíonn, like, so, is féidir leo sibhse a fháil ar dtús agus ní bhíonn aon suim acu dul thuas like, chun muidne a ghabháil, so, tá saghas buntáiste againn ar an taobh sin de, so, yeah. Buntáiste beag. Gaeilge an Nua ag obair. Bheadh agamsa ag an Suim go n-éiríonn go Yeah, tá léite go mar ní freisin ach is dóigh go mbeimid críochnaithe roimh an ar aon chaoi, níl a fhios agam an mbeidh. Agus sí an rud ag nach dtarlaíonn ná tagann an chéad dream eile isteach ag an naoi agus bíonn orainn bheith ag labhairt leo ar feadh tamaill. Oh, I mean, alright. Ó go dtí go mbíonn siadsan beo ansin. Yeah, siadsan beo beidh mé ag labhairt ar feadh tamaill ionas go bhfuil an comhrá ag leanúint ar aghaidh. Ah, Go bhfuil ag stopadh agus iad ag tosnú cineál rud. Ah, yeah, yeah, beidh sé sin suimiúil. Cé atá ag teacht isteach ar a naoi? Clue agam. Súil agam nár scoil é agus. Muidne ag caint faoi rud éigin suimiúil nó níl sé suimiúil. Oh man. Ok, like sin rud atá practical agam so caithfidh mé bheith síos ann ag 9. Oh right. Alright, tá súil agam go mbeidh duine éigin istigh. Tá léacht agam ar a 9 ach tá sin go breá so bhí mé Bímse déanach do lá léachta. Neart le ceann de na lads a leigheas agus bhí sé ag rá like bhí seisean i gcónaí déanach agus is eisean an t-aon duine a tagann isteach like déanach. De ghnáth Mitt nó Céadaoin a bhíonn siad uilig suí ansin. Sea, well like bhí mise, ní bhí mise an t-aon like just Bhuel is dócha nuair atá tú níos sine tuigeann tú níos mó ach like don chéad cúpla seachtain sa chéad bhliain. Bhí, no but like nuair a bhímse níos sine bíonn, ní bíonn níos lú daoine ag dul isteach déanach ach an rud ná má, má bíonn duine déanach do léacht sa chéad bhliain ar sa ceathrú bhliain just ní théann siad. Sin an saghas meon atá acu. So go táimid like, táimid beagnach críochnaithe an an saghas ár píosa coláiste agus tá daoine fós ag iarraidh like nílimid nílimid tar éis dul isteach go dtí saghas réimse an ospidéil fós agus caithfidh mé bheith in ann in am gach lá sa choláiste so níl aon rogha againn like so tá daoine is dócha ag tógaint an deis sin chun léachtanna is rudaí a chailliúint. Nuair atá saoirseacht fós againn. Saoirse. Bhí an leaid céanna ag rá liom tá cailín Moslamach like ina rang Sea. agus toisc nach bhfuil ní féidir léi obair le so like tá grúpa oibre obair grúpa le déanamh acu agus mar sin rinne sise like b'fhéidir like tá seisear dóibh ann agus tá ceathrar ceathrar rud go bhfuil orthu a dhéanamh agus rinne sise ceann dóibh laistigh de like 3 lá agus tá 4 seachtaine acu an ceathrú rud a dhéanamh agus rinne sí ceann léi léi féin ag rá you know tá brón orm ní féidir liom obair libh ach you know déanfaidh mé ceann den rud like. Ah sin sin deas Deas. Agus bhí uirthi a rá le cailín agus bhí an cailín eile teacht suas agus é a rá lena lads. Rá. Beagáinín greannmhar. Níl cailín mar sin in ár réimse. Tá siad saghas. Actually sin an rud. Ní féidir léi obair le agus sé an leigheas. Tá a lán cailíní Moslamach ach bíonn siad ag déileáil liomsa, like, you know. Bíonn siad ciúin go leor ach má tá caithfimid tionscal grúpa a dhéanamh, déanann siad an tionscal grúpa, you know. Mar like, Ní fadhb é sin. Conas tá siad chun déileáil le like othair agus stuff mar sin? Níl 's agam. Mar féidir léi obair grúpa a dhéanamh. Yeah, sin saghas. Is dúshlán é sin. Is dúshlán é sin do gach duine a bhíonn ag obair leis freisin. Sin saghas míchothrom orthu. I mo thuairimse féin. Is dócha go bhfuil caithfimid leanúint de chaint. Caithfimid chéad scéal a chumadh. Bhuel, lá amháin nuair a bhí Nuair a bhí scéal. Nuair a bhí an dragún anseo agus é ag Actually, chonaic tú, caint ar dragon, chonaic tú an físeán sin nua? Tá sé, is múinteoir é i CBS Monkstown agus déanann sé like. Ó, T-Rexosaurus. T-Rexosaurus. Bhuel anois. Ní raibh mé tar éis, tá mé tar éis é a fheiscint, ní raibh a fhios agam cé raibh tú, so, ach tá sé tar éis físeán nua a dhéanamh, Déan an dineasár. Beidh, beidh, like, taispeánfaidh mé é seo duit i gceann tamaill éigin, just, tá sé like, beidh, beidh sé, tá sé ár amhrán nua sa Chonradh. Just tá sé amhrán damhsa agus tá, bíonn sé ag codladh, bíonn sé ag codladh, codladh saghas, tá like scamaillí agus gach rud air agus tá sé, tá sé an-shuimiúil ar fad agus tá an scoil go léir ag déanamh an. Dúnasúr agus tá damhsa é fhéin leis freisin. So, you know, beidh sé cosúil leis, beidh sé cosúil leis an Macarena in aon chlub eile. Déan an Dinosár. So caithfimid é a chur ar, is dócha, yeah, so caithfidh an comhrá leanúint ar aghaidh ach ag an am céanna caithfimid féachaint air seo. So, Jesus, obair, obair, obair amach. Seo an-deas, tá tá mo tá m'iPhone anseo agus tá sé ag obair i slite ach níl sé ag obair i slite eile. Mar ní ní oibríonn an taobh a thuilleadh. An taobh an scáileán an taobh seo den scáileán ar chor ar bith. So tá P anseo, ní féidir liom P a thógáil isteach, caithfidh mé é a chasadh mar seo. Chun P a fheiscint. Oh fuck off. Rinne Moses iarracht teacht isteach an bhfuinneog thuas staighre nuair a bhí an RA san árasán seo. Thug sí é. So rith an RA like thuas staighre maidin nuair a rinne sé chuaigh sí sí déileáil leis níor tháinig sí isteach go dtí ár árasán ar chor ar bith. Alright. Cad é seo arís? Ar an Déardaoin, tar éis dúinn an disciplinary meeting a bheith againn. Like, ní bheidh disciplinary meeting le bheith ann ar maidin. Ah, ní tharla. So níor tháinig siad isteach chugainn ar chor ar bith, cé go raibh. Cé go raibh cóisir mór ag tarlú isteach i do sheomra-sa. San árasán. Sin maith, sin maith do do árasán-sa ar aon chaoi. Daoine. Daoine, daoine nua, daoine, daoine úr, daoine, daoine nua. Conas tá sibh? Conas tá? Tá muid just chun dul. Yeah, tar ar ais, tar ar ais. Tar ar ais. Cá bhfuil tú ag dul? Is dócha beidh daoine isteach anseo inné, an mbeidh? Yeah. Beidh, is dócha. Mar roimh a naoi nó i gceann cúpla nóiméad. Tá sé 8 a chlog díreach, so b'fhéidir go mbeidh cúpla daoine ag teacht isteach ag a hocht. Muna thagann siad isteach ag a hocht, ní bheidh siad isteach ar a naoi ar aon chaoi. Seans. Deis, deis, deis beag. Deis mhór. Deis éigin. Tá mé ag iarraidh an físeán seo a fháil. Déan an dineasár. Tá sé sa Chonradh, sa Chonradh an Dé Máirt éigin. An bhfuil tú ag dul go dtí an Chonradh anocht? Ní fios dom. Tá an scór sciobtha ar siúl anocht, nach bhfuil? Tá. Ní bheidh mise ann. Beidh mé amach. Tá dáta agam. Yeah. Táimid ag dul chuig an Táimid ag dul chuig an rud, an an pictiúrlann agus ansin jogging. So, b'fhéidir go mbeimid isteach sa Chonradh, ní bheadh ní bheadh a fhios agat. All the Jackie. Yeah, bhí sí ag déanamh staidéar ar an Ghaeilge. Socio, sociology I gColáiste na Tríonóide. Bú. Bú Coláiste na Tríonóide. Come on, come on. Is maith liom Cad? Cén am go mbeadh tú ag? Ag timpeall leath tar éis a haon. Marcus beidh mar sin. Dhealbh chuir mo ghlaoh chuir mo mham glaoh orm ag timpeall oh no díreach ansin just díreach ansin agus bhí sé chomh flippin láidir an ghaoth agus cheap mé go raibh sé dó dhéag a chlog fuck mar déanann sé é sin gach Céadaoin like caithim amach as na léachtaí go léir ar an gCéadaoin. Agus caithfidh mé like golden like caithfidh mé bheith glan agus úr an bhliain seo toisc go bhfuil sé 50% den gcéim. Oh yeah yeah. Tá sé chomh maith le Oh Diarmuid caithfidh muid like session a dhéanamh. Oh yeah níor tháinig tú suas ar I know rinne mé glan dearmad ar ag an rud sin. Yeah ná bí buartha faoi. Just tar suas in in rinne Bhíos ag déanamh taifead inné ar see tá saghas cainéal YouTube agam. Deadly. Agus déanann siad like taifeadaí just like ní like níl aon físeán they're just taifeadaí. Yeah. Agus rinneas taifead ar All About That Bass. Oh yeah, yeah. Le Nugget Trainer. So bhíos bhíos ag iarraidh go mbeidh bhí tá mise idle tá like rud éigin ag dul isteach agam ar an oíche agus bhí sin déanamh all out that day. So is féidir liom é sin a mhúineadh duit má tá tú ag iarraidh. Yeah. Ag sé sin suimiúil. Ar aon nós, Déan an Dineasár. An cad? Déan an Dineasár sé an físeán seo. An Dineasár? Déan an Dineasár. Is físeán YouTube é le T-Rexosaurus. Oh, so níl tú ag rá dom chun é a dhéanamh? No, no. Is é cad é Déan an Dineasár? Déan an Dineasár, Jesus. Cad? Tá mé sin chun é a thaispeáint duitse ar aon chaoi agus tá tá mise chun just labhairt le labhairt le Emma as camera mar just uh, No, is féidir leis. Caithfidh mé caithfidh mé leanúint ar aghaidh ag caint agus um, like, caithfidh duine éigin leanúint ar aghaidh ag caint nuair atá an físeán tábhachtach seo ar siúl. So, aon scéal Emma? Conas a bhí a codladh? Tá diabhal scéal. You know, ceapaim gur tháinig an frása sin diabhal scéal ó Bhéarla. Dála an scéil? No, diabhal. You know, like aon craic, diabhal craic. Ach as Béarla aon craic, devil a bit. Sin a deireann siad. Ah. So b'fhéidir, no b'fhéidir gur tháinig sé as Gaeilge. Yeah, ní bhfuil fhios agat. Is dóigh liom Gaeilge. Bhíos ag léamh rud éigin, bhfuil fhios agat Irish Central, sé. Yeah, suimiúil. Yeah, suíomh idirlín agus tá sé saghas bunaithe i Meiriceá agus like tá saghas saghas bhí sé ag caint faoi slang Nua Eabhrac agus saghas a lán foclaí a úsáideann muidne saghas go réadúil agus gur tháinig a lán de na focail sin ón Ghaeilge. Yeah. A lán de na focail nó a lán de na saghas gur tháinig siad. Yeah. Yeah, bhí sa bhliain rud éigin mar sin. Sea, bhí sé saghas thar a bheith suimiúil. Yeah, yeah, yeah. A lán foclaí, measaim. Agus foclaí a bhfuil saghas. An-choitianta. An-choitianta. Agus ní ní mheasann tú go dtagann siad as Gaeilge. No, bhí bhí sa leabhar rud a bhí mar sin anuraidh. Bhí mé just like ag caint le mo mham agus bhí mé sa seomra suite agus bhí mé like ag caint faoi rudaí mar sin agus ansin chuir mé suas é agus d'éist mé leis sin agus bhí mé like no way! Agus you know what focal cuist like cuistigí cuist Cuist, yeah. Tagann sé sin ó éist you know éist a bheith Yeah. Éist, éist! Cuist, yeah. Cuist, cuist. Agus yeah sin is ainm an d'imir tú an cluiche riamh? Cad? An cluiche cártaí, Whist. Tagann sé sin as. Really? Sea. Is dócha bhí bhí a lán daoine ann dáiríre faoi agus dúirt siad, Éist tá Yeah. Éist! Oh, tá éist! Oh, sin sin cluiche sin an-iontach de chluiche cártaí, Whist. Sin iad right. Ach yeah, no bhí um, Yeah, no, yeah. Tá a lán foclaí. An bhfuil fhios agat an focal, an frása as Gaeilge to give out? Tagann sé sin ón Ghaeilge, tabhairt amach. Yeah, ceapaim. Ach níl sé sin acu i tíortha eile as Gaeilge, as Béarla. Níl, ní thuigeann siad to give out. Ag ceann is does he. Yeah, just like to scold or nó rud éigin mar sin as Béarla. Ach Bhí sí i gcónaí le cáil is faoi leis an bhfocal sin, fá mar a Scold. Bhí sí in ann dul leis. Yeah. Níl, like to scold saghas, níl aon, ní, like give out, tá a lán like lár comhthéacs aige. Is féidir leat a bheith ag scolding mar a déarfá, is féidir leat a bheith ag gearán, is féidir leat a bheith ag tabhairt íde bhéil do duine éigin, you know, is tá a lán saghas míniú ag baint leis. Um, is dócha tá sé cosúil leis an Ghaeilge nuair atá a lán, a lán rud. Cad ag tabhairt amach? A lán tabhairt amach. Yeah, táimid beo ansin, tá fhios agat. Yeah, tá. Tá just ag déanamh. Is muid na daoine amháin atá ag Bhí seisean i gColáiste Lurgan. Cé a bhí i gColáiste Lurgan? Mise. An bhean a dhéanann GaelGáirí. Ó, an raibh? Sin an fáth, sin an áit go bhfuair sé an culaith mór dineasár. Ó, Eochaidh Ó Murchú, an ea? Eochaidh Ó Murchú. No, Leaid, múinteoir seanleaid éigin cineál. Agus bhí dinosaur aige agus tá sé ag déanamh cúpla físeán ar YouTube like. Do na dánta agus stuff. Oh yeah, d'fhéadfadh sé sin a bheith sa chonradh, right? Just agus gach duine ag déanamh an daoine Caithfidh gach duine, caithfidh gach é a mhúineadh do gach duine, é a mhúineadh dúinn féin agus é a mhúineadh do gach duine. Yeah, i gColáiste Lurgan nó Coláiste Eoin a bhí sé? Coláiste Lurgan. Oh right. Bhí. Sure, tá Luke Fiona i gcónaí ann. An raibh tusa, an raibh gach duine sa scéim like ar chúrsa samhraidh sa Ghaeltacht? Ní raibh mise. Sin an chaoi go raibh Gaeilge agam, like ní raibh Gaeilge agam go dtí go raibh mé sa cúigiú bliain agus bhí mé like oh shit tá tá 100 100 pointí ag dul i gcomhair Gaeilge, caithfidh mé rud éicint a dhéanamh faoi so Fuair mé leathscoláireacht i gcomhair Coláiste Uisce Átha bhí mé ann, bhí mé like cén fáth nach ndeachaigh, fuair mé leathscoláireacht agus craic a bheith ann so bhí mé ann agus ansin like you know like mhuscail mo chuid suime don Ghaeilge and stuff ansin nuair a tháinig mé ar ais eh just rinne mé níos mó taighde. Like ní raibh focal nua dul ann really. Nuair a bhí mé ann. Agus ní ní raibh sé sin ach like 2 bhliain ó shin. Mar like ní raibh sa mír let's go. Sea. Fhreastail tusa ar Ghaelscoil? Yeah. Gaelscoil, Gaelscoil Meánscoil, Bunscoil? Bunscoil is meánscoil. Ah, yeah. Sin go maith ar aon chaoi. Sin like. Is féidir leat fós dul though. Cad é? Is féidir leat fós dul go dtí an Ghaeltacht. Ó, is féidir. Like ní raibh, yeah, bhí mo dhriofúr ag an Ghaeltacht fiú amháin. Bhí sí sin. Ach tá sé thar a bheith suimiúil like bhí, ní raibh, bhí, bhí mise i Gaelscoil go dtí go raibh scoláirí. Agus tar éis é sin tháinig chuas isteach go dtí meánscoil Bhéarla agus chuaigh mo Ghaeilge in olcas is gach rud mar sin. Ach saghas ní raibh aon bhaint agam leis an Ghaeilge go dtí chuas isteach sa scéim sa tríú bliain sa Ghaeltacht. Ó do bhíos dóigh. Ach like do bhí, rinne mé ranganna Gaeilge agus rinne, bhí mé bainte le Tradsoc ach ní raibh, tuig leat, ní raibh, ní rabhas ag Oireachtas nó ní raibh aon rud mar sin. Bhí saghas, bhí níos mó baint agam leis an gcoláiste ná bhí bhí baint agam leis an Ghaeilge. Tuig leat. Yeah. Agus conas a bhí an chéad, cén fáth gur chuir tú isteach don scéim? Chuireas isteach ar an scéim nuair a bhíos ag dul isteach sa chéad bhliain ach ní bhfuaireas, ní bhfuaireas é an t-am sin agus mar bhí saghas, bhí a fhios agam go raibh caighdeán Gaeilge mór saghas sách láidir ach ní raibh sách láidir i gcomparáid le a lán daoine a bhí istigh. Agus bhí a fhios agam like bhí Bhí an raidió, Raidió na Gaeltachta ar siúl gach lá nuair a bhíomar ag dul ar scoil. Chuir Daid ar siúl é sa charr is rudaí is muid ag dul ar scoil. Ach chuireas isteach ar an scéim agus nuair a bhíos ag dul isteach sa tríú bliain mar do bhíos saghas ag dul as, bhíos ag iarraidh a bheith ar campus ar ar phointe amháin agus pointe a dó bhí Is dócha gur cheapas go mbeadh mé in ann an saghas mo mo pháirt ag Tradsoc saghas a leanúint leis an scéim agus saghas Is dócha go raibh le le Tradsoc ó thosaigh. Bhíos bainteach leo, ní raibh sé ar intinn agam a bheith bainteach le chomh mór le Tradsoc is dócha ach bhíos an-bhainteach leo nuair a bhíos sa chéad bhliain agus ansin sa dara bliain bhíos mar reachtaire. Ó deimhin. Agus. Sa dara bhliain? Sea. Bhuel, an bhfuil tú sa tríú bliain faoi láthair? Tá mé sa ceathrú bliain faoi láthair. So bhí tú mar reachtaire faoi dhó? Bhí mé mar reachtaire uair amháin. Ní raibh mé mar reachtaire anuraidh. Oh yeah, yeah. Bhí Sylvester mar reachtaire. Bhí an bachalla spéaclaí? Sea. Yeah, an bachall. Réadlann dár. Yeah, yeah. Seinneann sé an fhliúit. Is ceist suimiúil dó cén fáth a bhíonn, cén fáth go bhfuil tusa bainteach leis an scéim meas tú? Suim sa Ghaeilge? Is dócha. Bhíos ag iarraidh a bheith ann anuraidh agus ní bhfuair mé amach so agus ansin bhí bhí mé i gcónaí bainteach le le Cumann leis an gCumann Gaelach agus like bhí like bhí aithne agam ar gach duine a bhí ar an scéim agus tá siad saor chun dul air bhí mé cén fáth nach so Sea. chuir mé isteach air. Yeah. Ceist, bhí tusa, cén am a bhí tusa is Jessica ag dul inné? Jessica. Cén áit? Bhí sé. Ó bhí bhíomar ag dul le Tír Chonaill Fraincise. Oh right, yeah, bhí sibh bhí saghas, bhí sibh saghas ag brostú as an árasán so sin. Ceist, bhfuil tusa ag dul uainn? Yeah, tá sé chun rith just chun bheith réidh. Bheith réidh don don lá. Bhí isteach ó ón 10. Ó no, níl isteach. Níl isteach go dtí 10. Níl tú isteach go dtí 10? 10 b'fhéidir. Ah yeah, so tar tar ar ais tar éis. Déanfaidh mé seic, gheobhaidh mé an fón, déanfaidh mé seic. Sea, tar ar ais tar éis tar ais tar éis an ceann sin má tá tú isteach go dtí 10 mar Tá mé ag iarraidh bheith tá mé ag iarraidh bheith ar ais le haghaidh na family game sin astu. Yeah, tá mise tá mise ag ag iarraidh dul ar scoil so. 10 10 go dtí 8. Tá mise isteach inniu ó 10 go dtí 8 leis an module leis an module don scéim is sé go dtí 8 agus dhá bhriseadh uair amháin. Fucking ith nuair a bhain tú briseadh. Ith. Tú. Yeah, déan Jeremy go dtí go yeah. Mise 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 san áireamh. Tá mé actually tá mé an-sásta nach bhfuil modúl na scéime Le go? An-sásta nach bhfuil modúl na scéime i mbliana mar just caithfidh tú 100% de do chroí a chur saghas má tá tú fiuchadh an saghas modúl sin just ní bheadh. Yeah. Tá mé ag iarraidh saghas maith a dhéanamh, mé maith a dhéanamh. Agus a dhéanamh agus a leithéid agus níl a fhios agam an mbeidh, an mbeadh saghas deis agam an é sin a dhéanamh. Ní, ní, níl mé ag iarraidh, mar aon, aon rud leis an scéim caithfidh mé 100% de m'iarracht a chur isteach air. Ceist, An bhfuair tú d'íocaíocht? Níl mé cinnte. Alright. Cos fuaireas m'íocaíocht agus mheasas go raibh sé saghas éadrom. Cé mhéad a bhí sé? 144. Ó, shíl mé go raibh sé like 200. Yeah, caithfidh mé ceist a chur. Bhí sé B'fhéidir go raibh siad á soláthar ar rud éigin. An rud gearr siad. Ghearr siad, ach má tá siad ag gearradh rudaí, deireann siad é agus Caithfidh mé dul isteach i dtreo siad. Isteach in oifig. Isteach san oifig, yeah, just b'fhéidir go bhfuil meascán ann nó rud éigin. Ba chóir go mbeadh sé 200 éigin. Má chailleas €70 like. Yeah, 70, yeah. Sin a lán airgid chun bheith caillte. Agus nó deir leat go ndeireann siad leat é. Yeah, Roimh ré. roimh roimh ré, sea. Chuir mé ceist orthu ar aon chaoi. Ó, tá an árasán lofa. Yeah, bhuel, níl sé chomh dona, bhíos ag rá níl sé chomh dona is a bhí sé anuraidh. Bhí sé i bhfad níos, níos measa anuraidh. Tá sé cosúil le Big Brother, nach bhfuil? Sea. An Deartháir Mór. Bhíomar ag déanamh saghas maith. Ó, fáilte go dtí TG. TG 4000. TG, no, TG Teach na Gaeilge. TG, TG, TG T na G. TG T na G. Saghas cnag, ní cnag. Saghas. Cad é ring? Fáinne. Oh, ring, ceann eile. Fáinne. Clogad. Yeah, no, Clogáin. An nóiméad amháin. Ó, de Bhaldraithe nó Ó Dónaill, Ó Dónaill? Ó Dónaill. Yeah, Uí Dhónaill, mo bhrón. Cling. Clogad se spóir. Yeah, agus tá bolú fós ag seacláid ollmhór sin. Ó, deas. Cad é sin? Cad é? Ó, cheannaigh siad Johnson's ó siad. Cheannaigh siad Níor cad? mhó ach luath siad. Seacláid? Yeah. Saghas caramel nó rudaí? Yeah. Sin maith. Alright, tá sé ana, tá sé ana fucking geal amuigh. Cén t-am atá tú istigh? Tá mise istigh ar 9 so tá mé ag súil go mbeidh duine éigin eile ag teacht isteach ansin. Beidh sé. Seo saghas sáite anseo go dtí sin. Is dócha. Is dócha go mbeidh duine éigin thuas ag ag ó measán méar. So cén t-am a bhí tú sa sé so sé. Agus cé a bhí? Fiche tar éis a hocht anois. Cé a bhí ann? Nuair a thánas, bhí mise is Niall chun a bheith sé ach chuaigh Niall a chodladh ag leathuair tar éis a 7 so just bhí mise ansin. So chuaigh sé ó sé go dtí 7? Leathuair tar éis a 7. Nuair a tháinig, tháinig Séamus ag timpeall a 7. Right. Agus bhí mise ag sé ó sé. Dúras go mbeadh mé anseo ó sé go dtí a 9 so just. Yeah. Sin an fáth go bhfuil mise ag fanacht mar tá. Fhios agam go mbeidh. Ach nuair a thagann duine eile rachaidh mé ar ar iarraidh. Oh lads, tá mé chun dul a chodladh anseo. Beidh mise ag déanamh an saghas an beidh mise ag leanúint an comhrá agus beidh mise anseo i mo chodladh agus. Tá clú agus cáil orainn. Cad? Tá clú agus cáil orainn. Beimid, beimid. Tá éinne eile ag féachaint orainn. Cad é? Níl éinne ag féachaint orainn. Yeah, bhuel, beidh, beidh na físeáin go léir seo suas ar YouTube, tá fhios agat. Beidh gach duine ag féachaint ar cad atá mise ag rá ag an am seo. Bhí comhrá mór againn cheana féin faoi like an bhfuil fhios agat an flowchart atá thuas in Árasán 5? No. Like téigh suas go dtí Árasán 5 tá saghas flowchart againn. Oh tháinig is yeah. Eh wait no ní ní flowchart just like it's Nó nascanna, Yeah. nasc, nasc chart. Agus Yeah, agus comhrá faoi sin agus rudaí just It's like na pointí. Yeah, like, yeah, ní na pointí ach like just tá saghas, saghas diagram agus nascanna atá déanta. Alright. Idir, idir muintir na scéime. Tá lán. Oh, Sea. Oh, Yeah, bhuel tá sé go léir thuas agus má rinneamar phlé mór air agus gach rud agus agus na nascanna atá déanta i mbliana i gcomparáid le an bhliain seo caite an raibh Yeah. nascanna déanta i gcomparáid. Neasán, conas tá? Tá tú ar, tá tú beo ar Comhrá 24 7, abair rud éigin. Conas tá sibh? Sí, sí go maith. Bhfuil tú, bhfuil tú ag obair ag a naoi, bhfuil? No, 11. 11, iontach. Is féidir leat an comhrá a leanúint ar aghaidh go nóiméad anseo. Mise chun dul, mise chun fágaint i gceann cúpla nóiméad agus mé féin ag, mé féin agus a fháil réidh, tá mise isteach ar an naoi. Agus faoi ag ag an deireadh an Cad é? Ag an deireadh an fhocail deireann tú ig an duine. Ag. Ig, like IG, like tá mé féin ag ag dul ann. Oh, tá mé, sin just, níl, sin just cor. Just like tá mé féin. Sin just, sin just cor cainte, tá, just, tá. Ceapaim go gcuireann sin béim. Yes, sé rud, rud is saghas Gaeilge na Mumhan ná cuireann sé béim ar an saghas an dara pháirt ná muna bhfuil dara pháirt ann just cuireann siad ceann. Sea, cosúil le buachaillín agus rudaí mar sin just so mé fhéin ag mé fhéin nó mé fhéin. Sé ó rud éigin eile sé ó rud éigin eile ach measaim go cuirim isteach i lán i níos mó rudaí ná ná an ceart. Cad é anois? Agus ar labhair do dhaid Gaeilge? Cad é? Ar labhair do dhaid? Ní labhrann mórán. Bhí tá Gaeilge aige agus deireann sé níl ní ní bhfaighimse mo Ghaeilge ó mo dhaid, faighimse mhór é ón scoil. Measaim. Yeah. agus saghas na múinteoirí saghas meascán Gaeilge na Gaeilge Chorcaí is Gaeilge Chiarraí. Sin an fáth nach cloisim cosúil le aon duine sa scéim. Ní like tá gach duine sa scéim tá Gaeilge acu ó ó a mhuintir nó ó scoil. Ollscoil nach bhfuil bainteach leis ach bhí a lán muintir an Ghaeltacht agam agus tá Gaeilge na Gaeltachta nó níl Gaeilge na Gaeltachta agam ach tá Gaeilge níos cóngaraí sna Gaeltachta tá a lán daoine Tá Gaeilge maith tá Gaeilge mar agatsa anois. Ó níl. Tá tú tusa freisin. No. Ach like tá an difríocht idir Gaeilge na Corcaigh agus Gaeilge Chiarraí. Ah, difríocht an-bheag. Just, ach tá sí go léir, ní, ní. Just an blas na. Sea, tá difríocht sa bhlas, tá difríocht freisin sa béimne a chuir, chuireadar ar, a chuireann siad ar rudaí. Má chloiseann tú Mo Ghaeilge agus Gaeilge saghas Iseult nó Jamie tá difríochtaí beaga sna béim a chuireann siad ar foclaí éagsúla is dócha. Cárb as Iseult? Iseult, sí as Cathair Saidhbhín. An bhfuil sé sin sa Ghaeltacht? Tá sé in aice leis an Ghaeltacht. Ach tá Jamie ón Daingean agus tá sé sin saghas leath-Ghaeltacht. Yeah, yeah. Tá Gaeltacht agus Galltacht in aice leo féinig. Measaim go bhfuil go, yeah, Gaeilge níos fearr ag Iseult. Ná habair é sin in general. Níl sé seo beo agus ní bheidh sé seo ar YouTube ar chor ar bith. Níl seo beo. Tá sé beo agus beidh sé ar YouTube. Bhfuil mórán ag éisteacht ort? Cad é? Bhuel, tá Gaeilge, ní mé, tá Gaeilge ar fheabhas, tá an Ghaeilge, caighdeán Gaeilge iontach ag an bheirt againn. Is aoibhinn liom Gaeilge atá ag Iseult, tá sé saghas, tá a lán téarmaíocht aici. Bhfuil fhios agat, nuair a chloiseann tú, nuair a chloiseann tú Gaeilge, Gaeilge ar, you know, Gaeilge atá ar fheabhas, just is dócha gur. gur breá leat éisteacht leis. Bhí Gaeilge maith ag Gaeilge, bhuel tá, measaim go dtéann do Ghaeilge go dtéann, go dtéann, go dtagann, go dtagann, no, go dtagann feabhas ar do Ghaeilge, go dtéann do Ghaeilge i bhfeabhas. Oh yeah, yeah. Ach Athraíonn do chuid Gaelainne freisin, téann sé, faigheann tú foclaí agus tosnaíonn tú ag caint cosúil le daoine ó áiteanna éagsúla. Tá mo Ghaeilge níos níos cosúil le Gaeilge Chonamara ná a bhí. Ok, hopefully tiocfaidh sibh. Yeah, beidh sibh ar fheiceáil ansin. Ok, iontach, deadly. Just mar eolas, sa chomhrá ansin freisin, feiceann tú iad, tá siad tá siad tar éis bheith ar oíche. No, bhuel ní fheicim Hello? Hello? Martha, cloiseann tú mé? Hello Martha? Hi Martha. Hi Julian, sorry, go amach an tionad. Ní fheicimse aon rud anseo ach just bhuel mé féin sa gcoirnéal. Oh right, ní fheiceann tú an feed. Like, is féidir liomsa tusa a fheiceáil agus is féidir le muintir UCD tú a fheiceáil ach eh. No, ní fheicimse aon rud. Okay, well. Bhuel is cuma, dháiríre, cuma caithfidh mé aon rud a fheiceáil, an fhad go bhfeicfidh sibhse mo Sin é, yeah, sin an rud is tábhachtaí. So, um, so tiocfaidh, más mian leat, is féidir liom é seo a fhágáil ar siúl nó bhfuil tú ag iarraidh just glaoch arís nó cad é? No, b'fhéidir glaoch arís ar an b'fhéidir ag an 9 a chlog, tá just Ok, déanfaidh mé b'fhéidir ag cúig chun chun a bheith cinnte faoi. Ok, iontach, go raibh míle maith agat. Ok, slán, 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 slán. Mar eolas cairde, Pobalscoil Naomh Marc atá ag teacht isteach ag a 9 a chlog. Pobalscoil Naomh Marc, alright. See you guys. Fair play. Cén, cé, cé, an bhfuil aon duine ansin don oíche ar fad? Rinneamar go léir like páirteanna difriúla. Tá sibh an-chliste UCD, nach bhfuil? Here listen, tiocfaidh mé ar ais chugaibh i gceann leathuair a chloig ar aon nós. Iontach. Sea. Sea, grá Yeah, no, bhí Dónal anseo go dtí like a sé. So, agus Jeez, fair play dó. Is dócha go raibh sé seo anseo ar feadh 9 uair nó. So cé a bhí anseo nuair a tháinig tú ag a sé? Bhí Dónal Stone anseo agus Ciana agus Lorraine agus chuaigh Dónal, Dónal, Ciana agus Lorraine a chodladh agus bhí Niall anseo agus Tom Martin Niall. Cén t-am ar éirigh tusa? Just ag a hocht a chlog chuir mo mham glaoch orm. Bhí mé like oh yeah well cén fáth? Tá mé fós beo ann. Tá. Níl éinne ag féachaint orainn. Tá tú faighte. Tá daoine ag féachaint orainn. Tá daoine, pobal na Gaeilge. Ag éisteacht le Gaeilge Beo. Tá muid just ag fáil anseo. Tá sibh ag cloisint leis an Ghaeilge ag dul ó neart go neart sa chathair mhór anseo i mBleá Cliath. Sa bhaile. Sa bhaile mhór. Sa bhaile mhór i mBleá Cliath agus an séimhiú is gach rud ag titim as a chéile. Ach ar aon nós, abair liom rud éigin faoi, abair liom topic, ábhar cainte. Polaitíocht. No, no, no. No. Mé tar éis díospóireacht ag Niall sa pholaitíocht. Oh, yeah, well. Agus níl mé ag iarraidh díospóireacht a thuilleadh. Yeah. Tá, bhfuil fhios agat dearcadh polaitíocht Niall? No. Um, um, cad é an, um, an téarmaíocht agam atá agam dó? Uh, an duine, uh, tá sé saghas, um, Marxist. Oh, yeah, oh yeah, yeah, yeah. Tá, um, Tá saghas dearcadh polaitíocht difriúil agam. So bhí sé sin an-shuimiúil. Yeah. Marxist sin cosúil le, oh bhí sé like cineál cur i bhfeidhm cúpla like le déanaí le feadh Marxism sin ó Londain tá mise sin an fear é fhéin Marx Marx is cineál rud éigin is as Londain é nach ea? Cé hé? Marx. Karl Marx? Yeah. Nach de mheas go raibh sé ar an nGearmáin? Oh right, okay b'fhéidir. Can we go Marxism is ea saghas, saghas communism. Yeah, yeah, yeah. B'fhéidir go, yeah, An raibh sé, an raibh sé like, cathain a bhí sé beo? Oh, sa naoú haois déag. Oh right, okay. Yeah. Agus sé saghas na smaointe communist. Smaointe Karl Marx a d'úsáidtear i sa Rúis. Yeah. Oh. Níor dhíbrigh an Rúis really. Tá sé fós Tá mé tá mé ag déanamh cogadh leis an Rúis thar Gaeilge ar Comhrá 24/7. Rúis, come at me mar a déarfá. Tá mo sister ann faoi láthair actually. Cén áit sa Rúis? Sochi. Sochi, an áit a bhfuil, a raibh na, ó, an bhfuil de, cad iad na Cluichí Oilimpeacha? Yeah. Mar beidh na Cluichí Oilimpeacha. No, tá sí ag, tá sí ag obair i gcomhair, bhuel, tá sí tar éis a céim a chríochnú agus chuaigh le an comhairle le na Cluichí Oilimpeacha na hÉireann. Chuaigh siad i dteagmháil léi agus dúirt siad, má dhéanann sibh, má dhéanann tú máistreacht sa Rúis dúinn sa, cad é like, you know, is coláiste i gcomhair cluichí Oilimpeacha, coláiste le le na cluichí Oilimpeacha, like, ach go háirithe. So rinne, tá sí á dhéanamh agus ansin is dóigh liom b'fhéidir go mbeidh post aici le leis an gconradh or leis an gcomhairle. Oh right, sin iontach. Ach tá mé i gcónaí ag fáil pictiúirí uaithi like just Ag sciáil agus cogar. Yeah. Oh that's. Cé mhéad deartháir is deirfiúr agat? Cad? Cé mhéad deartháir is deirfiúr agat? Um, deichniúr. Bhuel tá deichniúr i mo chlann so Sea. Eh, seachtar sa Tá Tusa an. ceathrar deartháireacha agus Sea. triúr. Triúr deartháireacha, sé. No, ceathrar deartháireacha, triúr deirfiúracha agus mam. Agus, ó, agus do mhamsa. An duine is níos sine, an tusa an duine is óige? Is, no, is mise an duine, an tríú duine is sine. Oh, Tá right. cúigear. Tá tú, yeah, middle child syndrome. Yeah. No, is maith liom a bheith. Measaim aige. Just, tá sé Tusa an duine is sine, no? Mise an duine is sine, so tá elder child syndrome. Yeah. No, it's true. Tá fúsa ná san. Yeah, is mise an duine is óige do mo dheartháir. Oh, cé mhéad, cé mhéad dúibh? Tá seachtar againn sa chlann. Tá triúr deartháir agus deirfiúr amháin. Triúr deartháir agus deirfiúr amháin, tusa an duine is óige. Agus cad a dhéanann do do chlann? Mo chad? Cad a dhéanann do dheartháir agus do dheirfiúr? Ó, em, rinne mo dheartháir sin like, bheinn sa gcúinne anseo in Áth Cliath, tá Keith ag staidéar an ghiotár agus tá mo mháthair i gCorcaigh ag déanamh staidéar ar an, ar an, eh, ar An choiriúlacht? Yeah, criminology. Ah, sin thar a bheith suimiúil. Meascán suimiúil. Níl sé sin sábháilte ar chor ar bith. Cad? Ní chuireann tú scian isteach i toaster. Cén fáth? Mar zzz is féidir leat. Ach like ach as na línte atá like ag ó. Sure. Mar tá residual leictreachas. Ach like má tá scian. Fós má like má tá sé ort fós tá sé fós dainséarach. No ach fós má tá scian agat agus tá sé plaisteach ag an má. Ag an bhuel tá sé beidh sé sin go breá actually. Well then. Fucking living dangerously thar anseo. Sa smaoineamh. Um, sea, just ná déan é. Just. Just glac leis. Chuireas mo toast amach as an tóstaer. Casann tú an tóstaer bun os cionn. Agus faigheann na crumbs go léir amach. Sea, agus na píosaí beaga freisin agus is féidir leo sin a ithe. Yeah. Sea, sin an. 2 bhliain ó shin. Ó 2 bhliain. See, má tá tú ag casadh an tóstaer go minic ní bhíonn aon píosaí dhá bhliain ó shin. Sin an rud. Ar aon nós, táimid ag caint faoi píosa tósta atá ithe ag Neasán. Coláiste na hOllscoile i mBaile Átha Cliath. Cén, cén sórt, cén sórt subh atá agat? Níl fhios agam. Níl fhios agat? No. An bhfuil subh ó bhaile, na? Yeah. Ah, yeah. Subh, subh, subh is fearr, caithfidh mé a rá. Bhí, an bhfuil aithne agat ar Claire Connolly? No. Ah, tá aithne aici ortsa. Cé, cárb as tusa arís? I. Carraig Mhachaire Rois. Cad, can I? Carraig Mhachaire Rois i Muineachán. Carrickcross. Cross é. Conas bhfuil Sé aithne seo agat ar as. Carraig Mhachaire Rois? Bhaile No, ní raibh. De bhí aithne go, bhí cloiste aici fútsa mar dúirt sé, ó, an imríonn sé iomáint? Ní raibh cloiste aici faoi aon duine eile seachas Ciana ach níl mé chun a rá cad a dúirt sí faoi Ciana. So. Ó, an as Baile Muineacháin duit? Níl 's agam. B'fhéidir go bhfuil sí ar scoil Ciana. Claire Connolly, bhí i Meiriceá léi. Connolly an-dheas. Oh, like the the col ceathrar nó? No, bhí sí cairdiúil le Eleanor Buggy a bhí atá treabhtach liomsa. So, bhí an Bhí grúpa mór dúinn executive. So, yeah. An éiríonn tú ag an am céanna gach maidin? Yeah. Fiú mura bhfuil wake up. Ah, well, no. Bhí tú Ach seo Tá ar maidin a bhí seo le. Oh. God? Chun a bheith chun a bheith beo ar líne. Well, bhí Oh, yeah. beo here early. Recording site. Yeah. Sweet b'fhéidir uair b'fhéidir ba chóir é seo a dhéanamh like gach seachtain. No ní chóir ní an comhrá ag ar seach ach b'fhéidir like saghas. Suas suas. Yeah. Cad é saghas bulletin nuachta na scéime. Yeah, bheadh sé don don domhan uilig. Bheadh sé an-cool. Bheadh sé go hiontach. Bheadh sé go hiontach. Beidh. Bheadh sé go hiontach, beidh. A bhuachaill, a bhuachaillín. A bhuachaillín. Is cad tá mé Is striapachín. Is striapachín, yeah. Is Deir mo mham. striapachín! Deir mo mham é sin, cuireann sí ín ag deireadh na bhfocal go léir. Fiú as Béarla, like um, I don't know. Agus deir sí i gcónaí, an créatúr bocht! An créatúr bocht! Like i gcónaí. An, cad, cad tá, cad tá mé chun a rá? An bhfuil Gaeilge ag do mhamsa? Tá, yeah, ach ní ó dhúchas. Tá Gaeilge ó dhúchas ag mo sheanmháthair. Ah, right. Is as Cluain Carbán mo mham, so like is Galltacht é sin. Is as cárb as í? Cluain Carbán. Do you know, do you know Cathair na Mart? Cathair na Mart i gContae Mhaigh Eo. Maigh Eo, yeah. Tá sé Timpeall is dóigh liom 20 ciliméadar ar Agus cad as do sheanbhean? Conamara. Do sheanmháthair. Conamara. Conamara. Ach like yeah. Tá mo mham ó áit darb ainm Gneeveguilla. Yeah. Agus 100 bliain ó shin bhí sé mar Ghaeltacht ach nuair a bhí mo mham óg bhí sé mar breac-Ghaeltacht ach níl sé mar breac-Ghaeltacht a thuilleadh. Agus bhí breac-Ghaeltacht? Sé áit nach mbíonn aon Ghaeilge ach tá. Like Galltacht? Bhí sé bhí sé mar Ghaeltacht. Oh, like cosúil le Béal Mhuirthead. Sea, ach tá, so tá sé, labhrann siad Béarla uilig anois. Ach tá an fáth go bhfuil siad, go raibh sé sórt mar Ghaeltacht mar bhí sé ana saghas iargúlta agus tá sé fós iargúlta mar tá a lán saghas. Sin an fáth go bhfuil, go raibh Gaeilge á labhairt. Cad é? Sin an, sin an chúis go raibh Gaeilge á labhairt acu. Sea, is dócha gur like ní, bhí, bhí just Béarla mall ag dul ann níos mó go raibh Níl fhios agat so bhí sa saghas is dócha. Áit áit an-láidir don cheol is rudaí. Ó deas. Cá cá bhfuil sé sin i gCorcaigh? Tá sé ar no tá sé in aice le Corcaigh agus Ciarraí. Ach bhí sise ó Chiarraí so but like tá sé ar an mbord idir border ar an saghas imeall idir idir an dá chontae. Agus an ndeachaigh tú riamh chuig Bhuel sin. Oh yeah, níl sé Ceann sin trá. níl sé sin cóngarach dom. Yeah, bhí fhios ag cá bhfuil sé is okay. Class. Tá mé ag iarraidh dul riamh. Yeah, níl sé Ag iarraidh dul ar. níl sé speisialta just Class. Oh no, like it, ba laoch é. Oh, ba laoch é. Bhí bhíomar ann nuair a bhí seisean beo. Yeah. Bhí an raibh? An raibh seisean ann? Bhí. No way. Agus conas bhí sé? Sé taobh thiar den bharr. Ní raibh muidne ag caint leis, bhí sé ag caint le dream eile sa ghrúpa. Yeah. Oh, is laoch é. Yeah. An léigh tú leabhar? Tá sé thar a bheith. Yeah. Really. Oh, oh, a leabhar? Yeah. Oh, really? Sé as Béarla nó Gaeilge? As Béarla. Yeah, so good. Agus conas a bhfuil sé number? Just like Oh, just like caint tú é léigh. Tá sé greannmhar actually, actually. Cheers! Sé mhór ar ais. Sé mhór. Bhí sé chun oh, sé ágad. Tá ceart go leor tá an ciúin. Tá sé tosnú labhairt anois Beidh beidh Julian ag teacht ar an scáileán go luath. Tá pobal Oh Julian de Spáinn? Yeah, beidh ar aon nós. Beidh déarfaidh sé leis. Tagann sé ar an scáileán agus beidh Yeah, beidh sé ann. So cá cá raibh muid quickly? Oh like yeah, cúpla nóiméad. Oh, ag an oíche. Ag an oíche. Yeah, so beidh just 20 nóiméad chun caint faoi rud éigin. Yeah. Tá aon duine i do árasán i gCúis Caith síos because beidh sé níos fearr go mbeidh cúpla duine anseo. Don big finale. Yeah, grand finale. Yeah, just caithfidh mé mo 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 stuff a fháil agus tiocfaidh mé ar ais just lean ar aghaidh ag caint eadraibh féin nuair atá sé imithe. Okay. Yeah, beidh mé ar ais yeah. Yeah, cúpla nóiméad. Tá mé ag léamh Street. Yeah. Inside now. Yeah. Bhfuil? Tá tú chun é a imirt? Yeah. Sé ar siúl ansin. Ní gá go deirtear ar siúl an cellular. Bhí sé chomh dúr faoi, bhí sé like mar mar an like 2 second bhí bhí sé like Eric bhí just ag labhairt. Sin an rud like. Oh, God I'm here like. Go croí like all the way back to all the way. Tá gach duine in aon duine like nach dtaitníonn an screen. Yeah, no. Um, like fair play do do Conor like fanacht suas go dtí sé a chlog. Bhí sé scriosta. Tá sé chun é sin a mhothú. Yeah, no. Fair play dó. Ar éirigh tusa níos luaithe ar maidin? Céard? Ar éirigh tusa níos luaithe? Mise anseo ó bhí 7. Go raibh mé i mbun airm le leathuair tar éis a 5 agus cheap mé like go raibh mé tar éis just like luí ansin ar feadh cúpla nóiméad i mo dhúiseacht agus like bhí sé deich chun a 7 nuair a dhúisigh mé. Sé an mothúchán is measa nuair a dhúisíonn tú agus tá sé i bhfad níos déanaí ná ceapas. Is go breá bhí an fhadhb anseo ar aon nós. Agus ná raibh sin le dul inné mar like eh níor chuir mé m'ainm síos le haghaidh aon amanna mar like líon an oíche suas go hiomlán and you're going to am san áit so like just ar an é am éigin ar maidin. Ní bhfuair tú aon pizza aréir. Tá fíor-bholadh le Cad é dó? Like tá sé cosúil le tinn agus. Pizza go maith, right? Sure is. Because do you go then? 5:25. I love pizza. Pizza. Féidir liom pizza baile a ghoid. Nelson. What? Féidir liom pizza baile a ghoid. Yeah. Cén ceann? Um, tá sé ar mo uh, tá sé no no oh no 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 Oh, an ceann gorm. Caithfimid ár cuisneoir a ghlanadh. Do ghad? Ár cuisneoir, just líon luaidhe acu. Oh yeah. Like nuair a scaoileann sé. Random sé féin. So agus é seo an Cén? Agus seo tá sé an-ghlan. Agus anseo. Bhí sé really really glan roimh ré. Ó, an árasán ar fad, yeah. Tá ardcheann chomh dona. Actually níl, ó. Ghlan mise é inné le chun na mopping and stuff ach bhí sé dona roimhe sin. Wait, déan mise an donas is os rud é go ndearna Dónal an bhí sé an go dtí So Then I just pausing my day to be like, you know, when they're just like being mess over and it's like, then they are talking about actual like, and then Yeah. trí lá níos déanaí like, Agus tá sé bhfuil is fearr just é a fháil agus ansin like ag ag teacht ar ais go teach lán you know. Ón Chéadaoin seo caite go dtí inné bhí chuaigh mé na 9 mála bruscair. Lán. Oh. Agus just á thaobh an méid sin stuff a bhí san árasán a bhí thart. Sin amháin níos tuaithe an Árasán Árasán 5 nó comhleibhéal an ceann. Cad a rinne siad leis an Galaxy Bar? Ar dhóigh siad ar luaigh siad? Tá le bhí Galaxy Bar ar an seo agus luaigh siad é mar bar nó rud éigin. Nuair a labhair mé cé chomh dona is a bhí Árasán sin. mo árasán. Bhí 9 mála bruscair idir an Chéadaoin agus inné. Chuaigh mé amach le 9 mála bruscair 9 mála bruscair! idir an Chéadaoin agus inné. Sin a lán málaí bruscair. Agus bhí siad lán, gach uile cheann. Cad é? Bhí gach uile cheann lán. Conas a bhí sé just ag ag luí timpeall? An raibh sé sa bhosca bruscair? Is an ar an gCéadaoin Yeah. tar éis like na cannaí go léir a fháil and then ar an Déardaoin na cannaí go léir and then bhí ceann bruscair cineál ag luí thart there. Cóir, yeah. Cóir saghas cóir like cóisir ollmhór a dhéanamh sa scéim. Sin an rud ach an t-aon Tá mar bhí sé go háite. Ar Satharn éigin just gach duine fanacht suas agus déan saghas. Don Staid Gaelach. Cad é an Staid Gaelach arís? Rós sa Traí le Bill Clinton. Oh yeah. Oh oh does does it go? Tá sé go. Tá mé ag iarraidh gach 2 seachtain ón Satharn seo caite. Seachtain ón Satharn seo. Okay, yeah. An bhfuil an lá oscailte ar siúl ar Mháirt? Cén lá é sin arís? Seans go bhfuil. Mar ní dóigh liom gur féidir liom dul. Faraor. Caithfidh mé dul isteach ag fóill. An séú lá déag ceann an chathair. An t-ochtú lá déag is dóigh. Actually b'fhéidir cos bhí mé gar bhí yeah bhíomar chun an cluiche le Na Gaeil Óga a eagrú ar an séú lá déag. Idir Na Gaeil Óga agus Muimhne. Muimhne? An bhfuil, chuala mé go raibh, go raibh foireann na peile cineál níos láidre ná foireann na iomána, bhuel anuraidh, anuraidh. Yeah, déarfainn go bhfuil an foireann peile níos mó. Lá na Is, yeah, is féidir liom, imríonn do dheartháir i gcomhair foireann na iomána agus na peile. Ná just d'imir sé cúpla cluiche leis na iomána orainn nuair nach raibh go leor. Anuraidh, an ea? Ná níor imir sé anuraidh, go deimhin. Ceapaim go bhfuil sé in ann. An ndearna sé an traenáil don peil? Don peil, yeah. Yeah, ceapaim go bhfuil sé in ann, yeah. Cén áit a dhéanann siad traenáil? Páirc an Fhionnuisce de ghnáth. Bhuel, yeah. Bhí sé, nuair a bhí mise ag traenáil leo, bhí sé i bPáirc an Fhionnuisce agus ag iarthar Bhaile Átha Cliath. An rud cóir uait do No, ní luaigh. Yeah, bhí go bhí sí ar fáil. Bíonn na páirt. Dá mbeadh They want to know. an bheirt. An t-aon rud faoi ná is rud mór é má imríonn tú le do chlub nó rud éigin. Tá sé thar a bheith deacair an cinneadh a dhéanamh do chlub a fhágáil agus imirt le Na Gaeil Óga. You see, níl mé tar éis imirt le mo chlub le like Rug sé go rug sé go Níl mé tar éis a bheith mar bhaill de mo chlub le like Yeah. Déanaim mar tá na lads ar kind of ar an bhfírinne tá siad just chomh deas. It's an-craic. Imríonn mo Ní mo deirfiúr fós. An iomáint, níl a fhios agam cén fáth nach bhfuil an iomáint níos mó mar tá sé cineál dáiríre faoi ach is dócha chun an fhoireann a dhéanamh go bhfuil go leor lads nár imir riamh sa saol déarfaidh imirt. Ah yeah, ní tharlaíonn sé sin. Just like ag iarraidh do saghas de a bheith saghas leis an liathróid agus gach rud muna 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 d'imir tú cheana féin leis an peil tá sé mórán difríocht i gcomparáid leis an iomáint. Ar a laghad leis an bpeil bhaineann tú in ann é cic a thabhairt dó you know. Yeah. Tá tú fós úsáideach muna bhfuil tú in ann poc a dhéanamh ón sliotar. Exercise. Tá gach suas fás. Sea, sin. Cad a mheasann tú faoin saol, Natalie? Cad fútsa? Cad a mheasann tú faoin saol? Just an tuirseach is scriosta. Cónaí scriosta. I gcónaí bíonn gach duine ag iarraidh dul isteach i do sheomra nuair a bhíonn aon rud ar siúl anseo. I gcónaí déanann gach duine iarracht dul isteach go dtí do sheomra. An chuaigh duine isteach i do sheomra nó? No. An sé faoi ghlas? An mbeidh uair go raibh mé like ag dul le. Cén cén ó chuardú istigh ansin nár lig tú aon duine isteach? James. An is it's like an mbeidh uair go raibh like oh rachaidh mé like i ndiaidh na lads like siúl mé isteach anseo bhí siad just taobh amuigh de others and oh Bhí an fucking hanla for roses like. Sin an an bhfuil sé sin an fáth an chuir tú faoi ghlas nó? Bhí sé actually níos conas cur faoi ghlas. Chuir sé faoi ghlas trían isteach an chéad uair. No, oh yeah, yeah. Ní An chuir chéad tú, uair. is féidir leat é a choimeád as a bheith ar glas nó? Yeah, tá súil níor raibh níos Seo. So. No, just chuir sé faoi ghlas James an chéad uair and then rinne duine éigin iarracht dul isteach go dtí mo sheomra and like buíochas le fucking Dia go raibh sé faoi ghlas. Tá sé ait sa scéim go mbeadh aon doras ar glas. Gach rud ar fucking latch. I gcónaí cuirim mo sheomra, like ná cuirim mo sheomra faoi ghlas mar tá like mo book nó mo carr so Ní chuirim aon. Bíonn an doras ar an latch mar tá like an latch istigh ann. Ba chóir dom é a chur faoi ghlas ach ní chuirim. Beidh uaireanta ag an deireadh seachtaine más smaoiním ar chur ar glas. Tá mé ag fágáil an árasán agus tá mo rothar mo charr ann. Cuirim é faoi ghlas. Ach níl mé chomh sábháilte. An dtéann sé féin faoi ghlas like tar éis cúpla nóiméad nó you know nuair a chuireann nuair a bhuaileann tú é agus Ní théann mo cheann ar glas ar chor ar bith mar just tá sé as glas. Beidh tú le cárta a chur i gceann de do dhoras. Ach nach dtéann sé faoi mar d'fhág mé mo cheann sa istigh ann, mo chárta istigh ann uair amháin agus Téann sé faoi ghlas má tá an is féidir é a thógaint as an automatic sin. Alright, okay. Just má chuireann tú do chárta in aice, má osclaíonn tú é, right, agus ansin cuireann tú do chárta in aice leis, déanann sé saghas flashing Yeah. glas agus sin, sin, ansin bhí fhios agat go bhfuil sé. Tá meánscoil éigin ag teacht suas tar éis uaidh go Yeah. Meánscoil atá ag Leamhán? Gleanntán? No, meánscoil. Bhí meánscoil i nDoire freisin. Ní cuimhin. Iontach. So, amach anseo níl sé chun dul chun bheith ar aghaidh istoíche an bhfuil? Ní níl sé chun a bheith cén áit? Istoíche. Bhfuil sé chun leanúint ar aghaidh istoíche nó? Yeah, lean, bhuel leanann, leanann an car, leanann an comhrá ar aghaidh ar feadh Seachtain. Gan stad. Jeez. So cé atá ag déanamh istoíche? Bhuel, rinne muid oíche amháin, beidh like daoine ó Maigh B'fhéidir. Beidh coláistí eile ag déanamh. Yeah, b'fhéidir like an scéim ó Trinity. Do you know tá scéim i um. Scéim i Má Nuad, scéim i Tríonóid, scéim i gCorcaigh. Agus tá ceann Scéim i sa nGaillimh. dóigh liom anois. An scéim FATS. Yeah. Ach níl ach like ceathrar ann ó tá sé galánta. Sea, bhuel, tá, is campas Gaelach é FATS ar aon chaoi, tá a lán Gaeilge i gColáiste Phádraig. Mise? Tá. Tá léite mar inné. Níl aon mhuinín agam go mbeidh tusa ag caint dom, so. Ah, is é. Cad a deireann Sheldon Cooper? Bazinga. Ní fós. Ní cóngarach go leor, ceathrú nóiméad fágtha agus tá slua mór sa seomra agus Mise just ag caint ag sibhse. Cén fón atá agaibh? Huawei. Samsung, an ea? Huawei. Huawei. Cá bhfuair tú an Huawei? Ní fios. Cé? Ní fios. Tá iPhone agatsa though? Yeah. 5? No, 5 50. 5 50? No, 1 150. No, cén iPhone é? Cén iPhone? Oh, 4. Oh. 3GS. Saghas, cad é an fáth go bhfuil Gammy sé saghas. Cad a mheas tú faoin iPhone? Tá sé maith. Níl sé an-fhuar. Chuir mé é ar an tairg agus an sean fan. Tá sé maith. Yeah, bhfuair tú é dara lámh. Yeah, ar eBay agus. Oh, just sa surf song. That's all. Cén fáth gur tú ag surfáil cé bhí tú What? Cá cén gur tú ag surfáil? Cé bhí tú ann? Just cá raibh an scoil ann? No, clann. Bhí saghas gathering or bhí sé. Oh, class. Surfáil. Marcaíocht cad? Tá an Ó, ag marcaíocht capall. Cairde. Yeah, Julian. Conas tá? Go maith, sibh tuirseach? Scriosta, yeah. You know, ar an Aoine agus an Satharn tá muid ag lorg daoine chun é a dhéanamh arís. Woohoo! Yeah, tiocfaimid ar ais duit faoi sin. Ó, beidh sibh ag dul go dtí an traenáil ar an deireadh seachtaine? Faoin am go bhfuaireamar an ríomhphost faoi, bhí sé ró-dhéanach cur isteach so níl a fhios agam céard é an scéal. Beidh orainn labhairt le. Yeah, labhair, yeah, labhair le Adele. Gach seans go bhfuil spás ann fós. Yeah, yeah, labhróimid le Delphi, labhróimid le Dónal faoi níos déanaí. Ok. Tá mé chun iarracht a dhéanamh an scoil a fháil páirteach so beidh mé le cloisteáil sa chúlra but ná ná bac liom, ok? Yeah. Yeah. Sin go maith. Cé bhí? Ó bhí ó bhí tú yeah. Bhí tú. Sna pictiúirí. Conas bhí sé sin? Cé cén tráth a bhí sé? Cén tráth a bhí sé? Oh, is mé sin acu le Cathair na Mart. Yeah. Yes, I'm. Ó bhí sé sona dóra. Yeah. I know bhí sé maith go leor. Oh, splann mé ach. Yeah. Oh no, tá sé deacair a lose. Rinneamar an ceann rinne gaoth gaoth an pháircíocht i bhí mar coláiste uisce. Oh yeah. Bunscoile. Yeah. Oh bhí sin ar Is breá liom tá mé déanamh an cúrsa train cúrsa teagascóir like múinteoireachta ag Oíche Shamhna. So like ar bís just chun a bheith ar ar ais air uair amháin eile. Cad é sin? Is dócha píosa feola ón pizza. Bhfuil sé píosa feola? Sin waffle. Ó, sin ar an bord. Yeah. Ar an bord, yeah. Is dóigh liom. Arán. Rinne dearmad go raibh Ní mé ag iarraidh dul sin. It's gonna be like it. Sin. Ok, UCD, sílim go bhfuil an Pobalscoil ag teacht isteach. Dave? Conas tá? Conas sí? Is fáilte faoi Pobalscoil. Runner. Sin é Martha, yeah. Or Martha? Dave! He's one of those. Conas tá sibh? Tá sé ag imirt an bodhráin. Dave! I want to cry! That's it. Oh, yeah. Ok, UCD? Yeah. Fair play daoibh, like, um, is féidir leanacht ar aghaidh ag féachaint tá mé chun é seo a mhúchadh, an uh, microphone a mhúchadh. Déan fáilíne! Míle maith. Míle maith. Hi, Ciarán. Sorry. Hey! Hi, Ciarán. Virtually. Yeah. Mar sin go roinnt mhaith conarthaí tar éis bás a fháil le cúpla mí anuas, tá sé, you know, cineál, yeah, tá sé go dona, but. Yeah, no, take him, yeah. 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 Yeah, yeah. All right, come on, Kieran. Okay, go take that. Leis an Rós Tralee, cad is ainm duitse? Dia dhuit. Aaron is ainm dom. Conas atá tú, Aaron? Go maith. Go maith. Cad is ainm duitse? Agus tú féin? Á, bhí san go maith sin. Dí, dí. Ok, tá sé chomh luath sin ar maidin, maidin Dé Máirt agus tá tocht 's fliuch thart ina ndúiseacht agus tá daoine go léir ag damhsa agus ag ceiliúradh comhrá 14 Maith sibh! gcónaí ar an gclaí and ní dhearna sí é le fada so tá súil agam go bhfuil sé fós ar eolas acu. Ok, an bhfuil muid réidh? Bhfuil muid réidh? Tá? Tá, an-mhaith. Ok, haon, dó, trí. Yeah, go raibh sé ar sin. Um, Green. Okay. Thank you. Turn to you know in Ken show. The whole of it, yeah. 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 I remember. Right. Freisin. Agus do. Ar an an screenshot. Yeah, I'm more. Yeah. Cén t-am Ná bí warfi mar No, because like maybe Sé siú ag héinde. Read. Just could be okay. Yeah. No. Right. Agus sin Yeah. And sin mé fuair the whole I think was sin ar alta. Yeah. Sin a what But ar a laghad I think go dtuigeann siad céard atá uaim anois like cúpla trí ní fada like bhí alt ó like bhí sé sin uaim an rialar gradam go bia sa Ghaeltacht. I was like, okay, b'fhéidir go bhfuil sin uaim, but ní Yeah. ní Yeah, yeah, rudaí yeah. chun tabhairt sin. Yeah. So I think go dtuigeann siad céard atá ann anois, Yeah. céard atá uaim go pointe. And then an rud eile ná an logo a roghnú. But that's An rud eile is an logo, yeah, yeah. Yeah, níor labhair faoi inné, Kirby. no. Labhair faoi inné. Fucking over. Yeah. Yeah. Inniu? Hmm? Labhair Inniu, faoi yeah. inné. Yeah. No bhí éad an caint ar é dhéanamh ar an dream sin dhéan rinne an logo eile dúinn. Yeah, that was Deir mé leis dul ar aghaidh leis like, or raibh, you know, go fiú dul ar aghaidh ag an am, so níl am aon obair déanta aige ar I sin. don't but- think it will. I think we'll because us an Jeff logo sin. No gur han cé can leat. Yeah. First was literally like a An ceann faoin ceann a le éad an Oh, tanaí, ok. You know, an rud maith chunky. Yeah, ó thaobh logo de. Stand out de, yeah. Um, yeah, just bhí an font kind of cool ag an gceann sin. Um, ag an gceann a roghnaigh siad an an ceann deireanach. Na bhí muid ag imirt timpeall. Go níor lig mé dhó an oifig a fhágáil go dtí go raibh 10 cinn déanta againn. And then bhí muid ag dul logos a chur leis, but then bhí sé just ró kind of cluttered. Yeah. So let's see. Right. Woo! Tá sé ar ais arís. Good night. Tá ar ais! Amhrán na dTuarthaí le Seán Rua. Maith sibh. Iontach. Anois, táimid ag damhsa eile a dhéanamh. Ceathrar os comhair ceathrar. Cailín, buachaill, cailín, buachaill. Ceathrar, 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 ceathrar. Agus ansin ceathrar, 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 ceathrar. Cailín ar dheis, buachaill ar chlé. Agus dhá líne. Right, gach léir, Bernula, gach léir, gach Bernula, right. Agus go líon tá sé damhsa. Ceathrar ar líne, sin é. Okay, ready, ceathrar. Cailín, buachaill, cailín, buachaill. Cailín ar taobh na láimhe. Right partner, cailín, buachaill. Iontach. Right. Agus rachaimid tríd uair amháin. Ceathrar os comhair. Ar dheis. Tá cailín ar dheis. Ceathrar os comhair ceathrar. Cailín ar dheis, buachaill ar chlé. Ceathrar os comhair. Lads, ceathrar os comhair ceathrar. Tá sé go maith. Go maith, go maith. Ceathrar. Tá. Okay, cailín ag teastáil anseo. Cailín, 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 buachaill. Cailín, seo. Okay, rachaimid tríd uair amháin. Ceathrar os comhair ceathrar. Dia dhuit, Saoirse. Dia dhuit, Robin. Dia dhuit, lads. Conas tá, Robin? Dia. Okay, I think ready. Dia dhuit, Caoimhín. Cailín amháin ag teastáil anseo. Saoirse, tá tú ag teastáil anseo. Má bhean. Saoirse. Agus cailín buachaill. Saoirse anseo. Tá bhí cóir ag do chosa an ní sé go maith ag Anseo. Agus cailín ar dheis. Okay, rachaimid uair amháin agus an ceol. Haon, dó, trí. Isteach. Amach. Isteach. Amach. Trasna. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, dó, trí, dó, dó, trí. Ar ais arís, ceathair, cúig, sé, seacht, haon, dó, trí. Luascadh. Luascadh leis an saol os comhair. Luascadh, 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 luascadh. Abhaile. Isteach. Amach. Agus suas agus faoi. Uair amháin eile an ceol. Haon, dó, trí, ceathair. Isteach. Amach. Isteach. Amach. Trasna. Haon, cúig, sé, seacht, haon, dó, trí, trí. Ar ais arís, ceathair, cúig, sé, seacht, haon, dó, trí. Luascadh leis an saol os comhair. Luascadh. Haon, dó, trí agus ceathair, cúig, sé, agus abhaile. Isteach. Amach. Agus faoi. Okay, ceol. Tá súil agam Cailín ar dheis. An cailín ar dheis. An cailín ar dheis. Maith sibh. Okay. Agus an sibh réidh? An bhfuil sibh réidh? Tá? An bhfuil sibh réidh? Réidh. Maith sibh. Okay. Cúl cúl. Right. Cén chaoi a bhfuil ag éirí libh? Bhfuil sibh in ann, bhfuil sibh in ann muid a chloisteáil? Tá muid beo! Ó, mhaighdean bheannaithe, caithfidh muid dul ag caint mar sin, Sinéad. Ní bhíonn aon Sinéad ag caint. Ó, tá Sinéad eile anseo, sorry. Sinéad taithí oibre. Tá muid ag caint le Sinéad san Ard-Oifig. Grand, go leor mo letter ball. Slán, Sinéad. Bye bye. Tá mé ag rá, tá mé ag rá. Tá muid beo! Hey! Right, is dóigh go míneoidh mé ar dtús. Beidh an chuid eile den dream a bheas tar éis comhrá, beidh siad ag tíocht thart ar leathuair tar éis a deich is rudaí, so mé féin is Sinéad anseo a bheas ag comhrá go dtí sin. Cad é bhí muid ag caint? Yeah, bhí tusa ag rá go raibh, go bhfuil tú cairdiúil le Ed Sheeran, ab ea? Oh yeah, no. Bhí mé ag rá go raibh mé ag fáil snaps ó Ed Sheeran ach bhí mé ag rá, like, ag míniú go raibh sin na daoine a raibh ag Ed Sheeran. Yeah, agus bhí sí ag ceapadh go raibh, um, sí cairdiúil le Ed Sheeran anseo. Sin bhris mé do chroí. Yeah. Oh, one second now. Mr. Check over. Let's say good job. Uh-oh. Sin grand. Bhuaigh sí ar muir but Sin an rud atá teicneolaíocht is inné nuair a bhí muid ag déanamh. Thosaigh mé, tháinig mé an-luath ag an scoil. So thosaigh mé ag am thart ar 25 nóiméad don ullmhú agus bhí an ríomhaire ann agus chuile shórt sin grand agus mise ag ceapadh right ní bheidh an chéad rud eile tá an príomhoide anuas sa scoil agus bhí sí like oh no tá níl 's a'm an cód wifi ach úsáid ríomhaire s'againne. So sin bhí like blocking ar ríomhaire acu sin a bhí was it craoladh ag na maith ar scoil. So ansin thriail mé, thug mé liom, fuair muid an wifi, like fuair rinne muid guess ar an wifi agus an taifead leis sin. Agus Daoine chomh teicniúil. Ach dúirt, so fuair muid é sin agus thriail mé ar, thóg mé ríomhaire mo mháthair ar fhaitíos agus thriail mé sin é, ní ní oibreodh sé sin. Agus sin sa deireadh, like, buíochas le Dia thug mé liom an iPad is mar ní oibreodh sé seo riamh agus chuaigh mé ag caint le Brenda san Ard-Oifig agus dúirt sí just déan íoslódáil an app seo Hangouts. So rinne muid é sin ach thóg sé an fhad an íoslódáil. Ar aon nós bhí na chéad daoine ag caint ón haon a chlog agus iad ag ceapadh go raibh siad beo agus bhí siad kind of breathnú thart go bhfeicfeadh siad dul i gceannas uirthi ach ag thart ar 20 théis sé i gceannas kind of bhí siad ag caint go dtí 20 théis a thosaigh siad dul amach dó. Ach bhí sé cute mar bhí mo mháthair ag obair sa sa siopa áitiúil agus bhí sé air aici san oifig agus bhí sí á rá le daoine ag teacht isteach ag ár lón. So bhí siad uilig ag dul abhaile or ag dul ar ais ag na hoifigí bhí siad ag obair ann agus gach a raibh. So bhí like mac leanúna ag scoil Mhuinseo le uair a chloig sé. Cén aois atá tú? Um, ó ó Naíonáin Bheaga go dtí rang a sé ach ní ach bhí siad sa scoil. Yeah, like níl éinne sa rang trí sílim agus ní raibh éinne rang sé anuraidh. Níl ach beirt sa rang sé i mbliana like. Bhí an scoil like chomh mór so bhí sé chomh ait. Well yeah, I think sa scoil nuair a bhí mise sa scoil bheag bhí thart ar 80 agus ba é an ceann mór againne. Ach tá blast, yeah, ach tá súil agam like do you know go dtiocfaidh, tá neart gasúir ag teacht aníos. So tá súil agam mar is áit álainn é an scoil like dá bhfeicfeá an sort suíomh atá acu is rudaí agus tá just páirc mór millteach tá siad buailte ar an trá freisin agus rudaí so bheadh an peaca go ndúnfadh siad an yeah yeah ach tá na huimhreacha acu faoi láthair ní bheidh yeah yeah agus tá ar feadh like cúpla bliain eile so. Oh no, deireann daoine go bhfuil sé níos fearr. Yeah. Bheith i rang. Oh, well, chonaic mé sin difríocht, like. Like, bhí 36 i mo rang agus bhí, like, bhí sé Oh my leath God. leath, yeah. Yeah. Agus sin cosúil le gach rang eile a raibh mo scoil, so. Yeah. Tá sé go scoil. Joanna, tá cuma go bhfuil rang. Yeah. I suppose. Yeah. Like, yeah. 37 bliain ó you know. Yeah. Déan gach duine. Yeah. I'd say, I think deichniúr a bhí i rang s'againne sa scoil. Oh. Agus bhí muid i gceann ceann de na cinn ba mhó. So mo chailín a bheith ann. Agus bhí muid at caint os ard lena chéile. An cailín is deasa muid. Oh. The spectator. Yeah. Á bíonn gang isteach ar aon nós nach aon Oh yeah yeah. Mór. Nuair a d'fhág isteach bheith tá daoine ann so. Yeah yeah. Bhuel an rud faoi ní dúirt mé liom go bhfuil muid cos han na bhí muid taifead rud éicint bhuel ba é nuacht. Níor tháinig éinne mar gheall dúirt muid leo an tseachtain roimhe right beidh muid taifead an tseachtain seo againn so just nádúrtha is cuma like siad an just ag iarraidh feachtas a dhéanamh mar gheall ar is leor beirt. Agus like tháinig I'd say ceathrar. As in, yeah, agus bíonn like bíonn thart ar chúig dhuine dhéag chuile sheachtain ach just tháinig siad an tseachtain ina dhiaidh is dúirt siad an ndearna sibh rud ar an teilifís? Ok, yeah, an dtagann ar ais mar is gnáth anois like just ní raibh aon acu ag iarraidh bheith ar an teilifís. Oh Gas. God. So just ná ná. Ná habair tada. Ó ní déarfaidh mise tada liom níos mó. Mise a cheapadh go déarfainn kind of heads up to him. But Beidh sí ceart. yeah. Right. Oh, tá mé ag an arís ansin. Yeah. Ná tá uimhir maith ag an grúpa like. Yeah. They follow me as well. Agus tá sé seo agam anois atá nuair a thosaigh mise ar dtús so no nuair a tháinig tú bhí sé no bhí sé díreach ag dul a bheith tosaithe sílim. Sílim 2009 like ní raibh an ceap Sin siadsan atá. Maith sibh! Fair play, maith sibh! Ar aghaidh go Gaillimh anois. Maith sibh, Go raibh maith agaibh. Slán. Go raibh maith agat Martha. Bye bye tá tá tá. Um, agus tá sé ag rá go bhfuil do físeán múchta chomh maith, so just más féidir leat cinntiú nach bhfuil sé sin. Tá, b'fhéidir go bhfuil. Bhí, yeah, bhí sé ag obair, like, bhí sé togha ar feadh tamaill ansin. Bhí. Um, don't know cad tá. Um, Julian, tá sé ag rá do Bhaba nach bhfuil cead aici dul isteach sa chomhrá, but thug mé cuireadh eile di, so ba chóir go mbeadh sé ag obair. Tá Julian isteach chun cabhrú liom. Um, tá sé ag rá nach bhfuil cead aici dul isteach sa chomhrá. Tá, yeah, bhfuil tú ag iarraidh labhairt léi nó? Um, b'fhéidir gur abair léi just síniú amach as an rud ar fad. Um, just más féidir leat just síniú amach arís le do thoil Baba agus iarracht a dhéanamh teacht isteach arís tá brón orm now. Yeah, comhrá 1 1. Sí sin amach? Bhfuil tú sínte amach as? Tá, tá sí. Tá ar ais Gmail just abair léi. Ok, tá sí ag dul isteach arís anois. Tá tú Gmail ná aon rud. Bhfuil tú istigh in Gmail anois? Ok, so tá Julian chun an cuireadh a thabhairt duit anois, so ba chóir go dtiocfaidh sé isteach. Yay! Come on. No, tá sé ag rá arís nach bhfuil cead aici dul isteach sí. Nach bhfuil cead aici dul isteach. You're not allowed to join this video call. Cén browser tá sí ag úsáid? Cén browser atá in úsáid agat, um, Baba? Explorer? No, úsáid Chrome. Bhfuil Chrome agat? Níl sé aici an ríomhaire an féidir léi. Déan íoslódáil air. Más féidir leat é a íoslódáil, um, just beidh sé níos fusa ar Chrome. Ok, déan sin. Ok, go raibh maith agat, Baba. Ok, tá sé glaoch ar ais ar na tá sé íoslódáilte aici. Cool. Hello, Dia duit, Seachtain na Gaeilge. Oh, just, yeah, b'fhéidir é, Anna in Ógras. Is, yeah, cuirfidh mé trí, cén t-am atá ort arís? Máirtín, is feicim na bhfáinne, Máirtín. Brón orm Máirtín, just níl sé ag freagairt ansin agus féidir liom d'uimhir a thógáil agus tabharfaidh mé an teachtaireacht di. Yeah. 7, 1, 8, 8, 3, 3. Ok, so tabharfaidh mé an teachtaireacht sin di, a Mháirtín. Ok, go raibh maith agat, slán. No, tá siad. Mar Gaeilge sin den eile dó, ná? Yeah, sin 4 nó 5 nach ea? Johnny déanamh triail le duine b'fhéidir. Cé go bhfuil. You know. Comhrá. Yeah. Yeah. Ní sam leis an Ní mu te Oh, man. Which can start Oh, yeah. Oops. No, ní an camera. Feicim muid tusa. Hello! Bhí mé ag dul hello ar ais ach ní fheicfidh tú mé. Yeah. Ar seo? Okay, yeah. Oh. Yeah. Whew. Yeah. Tá mé chomh drochúil sa leanbh. Okay, Grant, come with caint. Okay, slán. Bye, bye, bye. Oh, it's coming to China, sure. No, did just grab it. Just grab it. Arms and legs. Oh, so chocolate straw. Oh, no. Oh, no. Ní hé go na Halloween. Tá sin beag níos fearr. What's your answer? Oh, yeah. October. August. The God to Sheen is original by the machine. No, well, it's not donation is yet. Yeah, yeah. So we're donating for like year ago. Yeah. Uptown Golf, but like you know, just shopping hours. Even though we Yeah. so And down to the Charlie Prince. Oh yeah, oh, heaven. I Still a large copy about scribble scribble Yeah. Yeah, ná mu fleis le in sa Did there any Tom Dermot? Oh, Come on. Is cuma go mbeidh sé ag obair le 2 nóiméad agus beidh mé ag greamú ar an screen arís. Yeah, yeah. Actually, yeah, bhain mise mo street. Baba, an féidir leat mé a chlos? Yeah. Yeah. Um, tá mé just chun an craoladh a thosnú arís 'cause tá cúpla fadhb, ní féidir linn sibh a fheiscint. Go on, sorry, Ciara. Táimid chun an craoladh a tosnú arís, so más féidir leat um, just logáil amach ó gach rud agus teacht isteach arís i gceann 5 nóiméad mar comhrá ar 11. An mbeadh sé sin? Okay, fadhb ar bith, no bother. Okay, go raibh maith agat, brón orm Yeah. anois. Okay. Yeah.